Daj Boże, dobry dzień. Daj Boże i Wam. My poznałyśmy się rok temu przy okazji premiery tomiku Ritorni, Powroty, Wertania, mianowicie antologii poezji łemkowskiej we włoskim tłumaczeniu. Byłyśmy właśnie w Rzymie razem z panią profesor Tucz Pfeiffer i innymi ważnymi gośćmi, z fotografami również tomiku. I jeszcze z koleżanką. Tak, Ola Starzyńska była. Tak, więc to był bardzo piękny wieczór, ale nie mieliśmy szansy, żeby tak na spokojnie porozmawiać. Więc ja po raz pierwszy zapytam cię, jakie jest twoje pochodzenie? Jestem Łemkinią, moi rodzice są Łemkami, a moi dziadkowie i pradziadkowie zostali przesiedleni na ziemię zachodnie w ramach akcji Wisła. Wszyscy właściwie w okolicy Rudnej, to jest powiat lubiński, okolice właśnie też Lubina, Legnicy, Przemkowa, to jest chyba tak powiedzmy może nawet gdzieś w połowie drogi. No i cóż, moi dziadkowie pochodzą ze wsi Bogusza, tutaj na zachodniej Łemkowynie i ze wsi Czarna. Czy czujesz, że twoje pochodzenie etniczne wpłynęło na twoje podejście do życia, na twoje wartości? Co czujesz, będąc Łemkinią właśnie wśród Polaków? Czujesz wyraźne różnice? Myślę, że jest to coś bardzo wyjątkowego, coś, co niosę ze sobą przez życie i coś, od czego to jest po prostu częścią mnie. Nie da się troszkę od tego też uciec, ale właściwie po co miałabym to niby robić? Więc jest to bardzo ważna część mojego życia, taka, której nie da się oddzielić, bo bycie Łemkinią to jest z jednej strony myślę, że piękny przywilej, też obowiązek, ale jest to też po prostu rzeczywistość, w której mam. Myślę, że to jest moje szczęście, że mogę się w tej rzeczywistości obracać i też właśnie jakoś kultywować tradycję moich przodków. Oczywiście ta właśnie wielokulturowość jest wspaniałą rzeczą i tym bardziej myślę, że w dzisiejszym świecie młodzi Łemkowie mają powód i mogą czuć wielką dumę z powodu tego, że są kim są. Może troszkę inaczej było to w czasach, kiedy w moim wieku byli moi rodzice, czy już właśnie dziadkowie. Tak. Jak reagują twoi rówieśnicy, Polacy po prostu, kiedy dowiedzą się, że jesteś Łemkinią? Oni już domyślają się, że masz pewne trochę inne pochodzenie, czy za każdym razem jest to absolutną nowością i nie spodziewają się czegoś podobnego? Różnie to bywa. Muszę przyznać, że też zauważyłam, że czasami zależy z jakiego regionu Polski, z kim rozmawiam, ponieważ u nas na Dolnym Śląsku tak naprawdę nikt nie jest stamtąd. Wszyscy są skądś indziej i jest to czymś naturalnym. Też często dowiaduję się, że okazuje się, że moi rozmówcy też mają przodków Łemków, bo nagle, kiedy ja już to powiem, że jestem Łemkinią, to oni odpowiadają, że moi dziadkowie też byli Łemkami. Oni już się z tym nie utożsamiają sami w sobie, ale po prostu wiedzą, że mają takie korzenie. Czasami jest to też nowością. Trzeba coś więcej o Łemkach powiedzieć, żeby było to zrozumiałe i żeby po prostu każdy wiedział, o co chodzi. Ale jest to też bardzo ciekawe, ponieważ czasami można się dowiedzieć, że Polacy bardzo dużo wiedzą o Łemkach. Wbrew pozorom mogłoby się wydawać, że jest to coś takiego właśnie mało znanego, ale dzisiaj właśnie myślę, że bardzo dużo się o Łemkach wie. Są może jakieś słowa, które ci przychodzą na myśl, myśląc właśnie o Łemkowynie? Takie 2-3 wyrazy, a także kolory, które tak samo właśnie przypominają ci Łemkowynę, które są tak jakby symbolem trochę tej ziemi. Okej. Jak chodzi o rzeczy, to może te chyże, które Łemkowie musieli pozostawić po sobie, przenosząc się w nowe, nieznane miejsce.
też te lasy, ogólnie ta ziemia jako ziemia, w której po prostu dużo krwi i potu poszło naszych dziadków, bo oni przede wszystkim pracowali w polu. Też może też trochę właśnie te potoki, o których czasami się mówi, chociaż dzisiaj już nie wyglądają tak jak kiedyś. Cerkwie na pewno, ponieważ są to miejsca, gdzie ludzie przeżywali swoje szczęśliwe i nieszczęśliwe chwile i też oddawali się modlitwie. No i drzewa, które pamiętają wszystko, co się tutaj działo. No i też zarówno te dobre, jak i właśnie gorsze chwile. Tak. A biel jakąś kojarzy się według Ciebie z Łękowyną, czy jakieś inne kolory raczej przeważają w tej skali? Ciężko mi jest powiedzieć właśnie kolorami, ale myślę, że na pewno zieleń ze względu na naturę, na spokój. Biel może też jako takie czyste i niewinne miejsce. A jakie są kolory natomiast flagi? Właśnie Flaga łękowska ma 3 kolory. Jest to kolor błękitny, pomarańczowy, zielony. Dobrze, tak dla ciekawości, bo tutaj poruszamy się też właśnie wokół tematach artystycznych, a kolory też są w tym zakresie ważne. Właśnie budzą pewne skojarzenia, więc to ciekawy temat. I jak Twoje łękowskie korzenie wpływają na Twoją działalność artystyczną? Czy są jakieś konkretne osoby łękowskiej społeczności, które Cię zainspirowały i nadal inspirują? Myślę, że tak jak już na początku powiedziałam, że nie da się od tego uciec, to jest część mnie i też na pewno jest to bardzo widoczne w mojej twórczości, bo czasami nawet jak chcę skomponować coś, co w żaden sposób nie ma nawiązywać do łemków, to mimo wszystko ja tego nie czuję w ten sposób, ale inni ludzie mówią, że słychać trochę te moje korzenie łemkowskie. Dla mnie ważne jest przede wszystkim, największą inspiracją jest przede wszystkim folklor łemkowski, który jest w naszej społeczności wciąż bardzo żywy. Jest też dla mnie taką kwintesencją życia i też jest dla mnie piękne to, że jest ulotny. Znaczy ulotny, mam tutaj na myśli tą muzyczną sferę folkloru oczywiście, że czasami te spotkania rodzinne, kiedy wszyscy śpiewają, kiedy wszyscy grają, śmieją się, są niepowtarzalne absolutnie i też trudno jest zatrzymać tą chwilę. Tam też ważna jest radość. Kiedyś miałam taki moment, że czasami trochę nagrywałam nasze spotkania rodzinne lub spotkania z kyczerą, jak jeździliśmy na różne wyjazdy, bo to miałam taki pomysł, żeby stworzyć taką kompozycję elektroniczną trochę właśnie z tym folklorem. Jednak muszę przyznać, że zrezygnowałam z tego pomysłu, ponieważ ostatecznie zrozumiałam, że też samym celem w sobie nie jest tutaj jakby zachowanie tej chwili. Bo właśnie piękne jest to, że jest to ta chwila ulotna i samo przeżywanie, a nie zajmowanie się nagraniem jest o wiele bardziej kształtujące, a jednocześnie te nagrania nie oddawały w żaden sposób tego, co się czuło będąc uczestnikiem. Więc myślę, że to jest też nasze duże bogactwo, że możemy też tego zaznać i w taki twórczy sposób spędzać czas, po prostu swój czas wolny, spotkania z rodziną i przyjaciółmi. Też na pewno bardzo fajnie to działa na kreatywność. No więc ten folklor jest moją taką dużą inspiracją. A jeśli chodzi o osoby, które w jakiś sposób mnie do tworzenia inspirują, to bardzo lubię nagrywać i też słuchać starych piosenek śpiewanych przez moje babcie. Moja prababcia, która już nie żyje, ale dużo lat temu, kilka lat temu, jeszcze przed śmiercią, nagrałyśmy jedną piosenkę, która jest też na YouTubie i ja później tą samą piosenkę wykonywałyśmy z Olą właśnie w Rzymie, Pid Dubynoju. Ale mam bardzo dużo nagrań, gdzie babcia coś śpiewa. Na tym nagraniu, które jest na YouTubie, też pięknie to wyszło, ponieważ w ramach projektu Łemkowie nad Odrą było to nagrane i tam też jest głos mojej babci. Więc śpiewamy my z dziewczynami, ale w pewnych momentach jest głos mojej prababci, więc jest to też piękna pamiątka, bo dzisiaj nie mam jej ze sobą, ale
zawsze mogę sobie włączyć to nagranie i jeszcze sobie przypomnieć ten głos. Tak. Ale z kolei moja druga babcia już nie śpiewa tak dużo jak kiedyś, ponieważ troszkę ma problemy z głosem, ale też bardzo dużo pięknych piosenek śpiewała i też bardzo dużo śpiewała w cerkwi, co po prostu pamiętam i myślę, że jest to fajne, że mogę to przekazywać kolejnym pokoleniom. A czy możesz powiedzieć, że właśnie to twoje pochodzenie akurat jest powodem twojego wyboru życiowego, żeby stać się muzykiem, właściwie kompozytorką, czy nie? Ciężko jest mi powiedzieć, ale wiem, że na pewno moje pochodzenie i właśnie ten muzyczny sposób spędzania czasu bardzo pozytywnie wpłynął na to, że dziś jestem muzykiem. Ja też bardzo interesuję się teorią profesora Gordona, Gordon przez 40 lat badał, w jaki sposób dzieci uczą się muzyki w Stanach Zjednoczonych. Jest to właśnie taki amerykański badacz. No i też on w swoich badaniach dowiódł, że najważniejszy jest okres taki do 1,5 roku życia, to jest okres krytyczny i później do 5 roku życia, okres wrażliwy, kiedy jest bardzo ważne zanurzanie dzieci w różnorodnej muzyce, szczególnie muzyce wykonywanej na żywo. I jeśli ktoś słucha muzyki, jeśli po prostu rodzice małego dziecka dużo śpiewają i dziecko to słyszy, to nie da się nic lepszego zrobić dla rozwoju zdolności muzycznych, które właśnie okazuje się, że nie są dziedziczne, ale są wrodzone i każdy z nas jakiś już w dniu narodzin ma, one później stopniowo opadają i właśnie ważny jest ten muzyczny sposób spędzania czasu. Ja poznając tą teorię Gordona, skończyłam 3 kursy gordonowskie po to, żeby prowadzić zajęcia według tej teorii i robię to i jestem zachwycona tą teorią, ale też bardzo dużo dowiedziałam się o sobie i o tym, że mogę bardzo dużo zawdzięczyć moim rodzicom, bo u Emków może by się wydawało, że to te nasze muzyczne geny, ale myślę, że przede wszystkim no właśnie według Gordona nie są zdolności muzyczne dziedziczne i też jakoś tak to według badań pochodzi, ale właśnie nasz sposób spędzania czasu muzyczny na pewno pomaga w tym, że później jest nam łatwiej muzykować i stać się muzykiem po prostu w przyszłości. Więc myślę, że to bardzo dużo dało. Ja też z rodzicami wielokrotnie jeżdżąc do babci śpiewaliśmy w samochodzie i to był taki fajnie spędzony czas, bo miałam okazję do improwizacji, do próbowania śpiewania na głosy. To była fajna forma spędzania czasu. Nie chodziło o to, żeby ćwiczyć i nikt tam nikogo nie pouczał, jak ma śpiewać, tylko każdy robił, co czuł. I myślę, że bardzo dużo mi to dało w takim właśnie muzycznym życiu, jakie mam teraz. Mhm. Więc oprócz śpiewania, to także grasz. I jakie są twoje instrumenty właśnie? Jakie było to twoje wykształcenie muzyczne? Ja skończyłam 6 lat, grałam na skrzypcach i to był 1. stopień szkoły muzycznej. Później 6 lat uczyłam się grać na saksofonie, ukończyłam 2. stopień na tym instrumencie. No i później po roku przerwy, co prawda po maturze poszłam jeszcze na studia na komunikację wizerunkową, które też ukończyłam, licencjat. I właśnie po roku bycia na tej komunikacji dostałam się na Akademię Muzyczną na kompozycję. I ukończyłam też studia magisterskie. Mhm. A tu jak łączysz saksofon z tradycją łemkowską? Udało ci się jakoś łączyć także ten instrument do twoich właśnie wystąpień i w ogóle występów? Przyznam, że właśnie mam z tym trudność. Może nie jest to trudność, może jest to wyzwanie, może w ten sposób, ale mam nadzieję, że kiedyś mu podołam, ponieważ dla mnie skrzypce są tym instrumentem bliskim właśnie w muzyce ludowej. Uwielbiam grać na skrzypcach w sposób właśnie taki folkowy. Nie gram na skrzypcach w ogóle muzyki klasycznej, tylko właśnie muzykę improwizowaną lub właśnie folkową i kocham ten instrument właśnie w tej odsłonie. Natomiast na saksofonie uczyłam się klasyki, nie grałam też jazzu, ale mimo wszystko muzyka jazzowa to nie jest muzyka folkowa, więc jeszcze nie odnalazłam takiej przestrzeni dla tego instrumentu, gdzie mogłabym zagrać coś w sposób powiedzmy taki, żeby to pasowało do ludowości w jakiś sposób, ale też nie było zbliżone do jazzu, ani też zbliżone do klasyki, tylko żeby było czymś takim odmiennym, no bo jednak na skrzypcach grając jazzowo gra się jazzowo, grając folkowo gra się folkowo i klasycznie to jest klasycznie, a na saksofonie jeszcze nie odnalazłam tej przestrzeni,
Ale myślę, że jest to ciekawe wyzwanie. To bardzo trudne wyzwanie na pewno, Tak, ale trudne. Ale wykorzystałam saksofon w swoich kompozycjach i na saksofon napisałam kołomyjkę, wariację na temat łemkowskiej kołomyjki. Jest to utwór, gdzie stworzyłam chyba 8 wariacji. Już nie pamiętam, bo to było na pierwszym roku studiów, bardzo dawno temu. W każdym razie wariacje właśnie, gdzie na saksofon solo, bez akompaniamentu, gdzie właśnie łemkowska melodia kołomyjki jest tematem tych wariacji, aczkolwiek cały utwór jest raczej w nurcie muzyki współczesnej, więc nie ma tam... No jest taki jeden fragment, który właściwie dla mnie był takim... No kołomyjka jest to taki utwór, jest to taka piosenka, którą się gra właśnie podczas jakichś biesiad i często jest tak, że jeśli już ludzie wypiją trochę alkoholu, no to zaczynają śpiewać tę kołomyjkę i mija godzina na takiej zabawie, jak ta kołomyjka cały czas jest śpiewana, bo co chwilę ktoś przypomina sobie kolejną zwrotkę. I też taki moment uchwyciłam w tej mojej kołomyjce, taki trochę powiedzmy pijański, że ten saksofon gra bardzo dużo glissant, bardzo w taki swobodny sposób, właśnie tak jakby no w takim może trochę zwolnionym tempie, po to, żeby pokazać może jakiś stan emocji, co się dzieje w głowie podczas takiego momentu. No ale tak, no ale jest to jednak utwór współczesny. Też wykorzystałam saksofon w utworze Papuga, gdzie mamy akordeon, saksofon i biały głos. No i ten biały głos właśnie bardzo nawiązuje też do naszej łemkowskiej tradycji śpiewu. Aczkolwiek ten utwór również jest w nurcie muzyki współczesnej i ten saksofon, to co gra, to nie jest raczej na ludowo, więc jeszcze tego nie odnalazłam. tak, ale już podjęłaś to trudne wyzwanie, które lubiłyśmy przed filmem. Wrócimy do rozmowy za kilka lat może, to wtedy się zobaczymy, jak się udało. Tak, a do ciekawości, jak z fortepianem? Czy muzyka łemkowska, folklorystyczna, czy nawiązująca choćby do folkloru łemkowskiego także znajduje ostatnio przestrzeń w zakresie właśnie muzyki fortepianowej, czy jeszcze nie? Nie wiem, czy słyszałaś, czy sama spróbowałaś właśnie? Ja się przyznam, że na fortepian nie komponowałam, ale... Nie słyszałam chyba o takich utworach, ale myślę, że też jest to ciekawy eksperyment i myślę, że fortepian ze swoim bardzo różnorodnym brzmieniem i z szerokimi możliwościami, naprawdę myślę, że można coś świetnego też stworzyć na ten instrument. Mhm. A jeśli chodzi o ewolucję właśnie muzyki łemkowskiej, to jakie są instrumenty właśnie takie najbardziej typowe kapeli łemkowskiej? Jak ewentualnie właśnie wykorzystywanie instrumentów zmienia się w czasie? Czy wchodzą nowe instrumenty? W każdym razie, które ostatnio właśnie weszły do takiego repertuaru, co można usłyszeć właśnie na przykład kiedy są festyny, czy jakieś wydarzenia publiczne? No teraz to już się gra na wszystkim. Jaki będzie miał instrument, to naprawdę różniste instrumenty się pojawiają. No bo i flety, i akordeony, i saksofony też, ale w takiej formie, no właśnie w takiej trochę formie właśnie bardziej biesiadnej. Aczkolwiek taka powiedzmy starodawna kapela łemkowska, jeszcze tutaj na Łemkowynie, to były przede wszystkim instrumenty smyczkowe. Trzeba pamiętać, że kiedyś na wsiach grali po prostu Cyganie, więc ten folklor jest też bardzo zbliżony. Gdzieś tam jest jakaś taka, ja czuję bardzo dużo nić porozumienia pomiędzy właśnie tymi tradycjami łemkowskimi, a właśnie romskimi i też słowackimi i też węgierskimi, bo jest to wszystko troszkę ze sobą połączone. No i właśnie kiedyś królowały głównie instrumenty smyczkowe, później też z tego co wiem dołączały się klarnety. Często Żydzi grali właśnie na klarnetach, też ta muzyka klezmerska i też takie trochę przenikanie się kultur. No ale też oczywiście też oczywiście jakieś bębny były. Z czasem dołączyły się akordeony.
No i dzisiaj te akordeony też są taką bazą, ale to chyba dlatego, bo jest to po prostu świetny instrument o bardzo dużych możliwościach, który jeśli jest jeden akordeon, to już nie trzeba ani skrzypiec, ani kontrabasu, tylko wystarczy i ten akordeon. No ale jest to też taki nowy jakby twór, patrząc dopiero gdzieś tam w czasach chyba powojennych, czy mniej więcej wtedy właśnie już pewnie po akcji Wisła te akordeony się zaczęło pojawiać, może chwilę przed. No a dzisiaj to już się gra na wszystkim, na czym tylko kto potrafi. Mhm. To twoja twórczość jest, jak wiadomo, bardzo szeroka. Zastanawiam się właśnie, co ostatnio komponujesz. Czy próbujesz swoje siły w nowych obszarach kompozytorskich, twórczych, jak... No właśnie, ostatnio jest u mnie dosyć trudno z tego powodu, że też już 4. rok pracuję w szkole. Jestem nauczycielem w szkole muzycznej, więc staram się komponować. Jest to jednak trudne, chodząc codziennie do pracy. Ja bardzo uwielbiam pracę z młodzieżą, ale jest to też coś bardzo absorbującego, no i zabierającego jednak też dużo energii. Tak czy inaczej, gdzieś w tamtych przestrzeniach też się bardzo spełniam, bo zachęcam uczniów też do komponowania i naprawdę bardzo fajne rzeczy powstają. Aczkolwiek sama też tworzę. Podczas studiów stworzyłam dużo utworów na bardzo różne składy instrumentalne, też różne formy, utwory jakieś kameralne, solowe, też orkiestrowe. No, przygotowuję się do premiery opery, która już będzie właściwie za miesiąc. No i to będzie też bardzo duże wydarzenie. Operę napisałam w 2020 roku. Wtedy zaczęłam, bo pisałam ją na licencjat, a teraz nadal nad nią pracuję, bo do wykonania jeszcze trochę rzeczy postanowiłam zmienić. No ale poza też tymi rzeczami właśnie klasycznymi, to tworzymy zespół Neram Folk, utwory bardziej rozrywkowe, ale też przez ostatni dłuższy czas pracowaliśmy nad projektem Mało Nebyty, nawiązującym do akcji Wisła, gdzie użyliśmy cytatów z listów, jakie Łemkowie wysyłali do Ameryki właśnie w tamtych czasach. One były publikowane w gazecie Karpacka Ruś przez Lemko Sojus, wydawanej przez Lemko Sojus. No i mamy właśnie dzięki też życzliwości pana Jurka Starzyńskiego mieliśmy dostęp do tych listów, które już są właściwie wydane w formie książki Pressy Lelena Smusowo i no właśnie wykorzystaliśmy cytaty z tych listów po to, by stworzyć nasze autorskie kompozycje, trochę opowiadające o tych trudnych czasach, bo też te listy są świetnym materiałem, w którym możemy trochę bardziej wczuć się w tą sytuację, jak było. Jednak nasi dziadkowie opowiadają o akcji Wisła już zawsze z perspektywy czasu. Nie są to tak żywe słowa jak w tamtych opowieściach. No w każdym razie to był taki mój długi projekt ostatnio. Jeszcze nie jest zakończony. No i cały czas coś próbuję. To są bezcenne dzieła i naprawdę zaskakujący zwłaszcza projekt właśnie komponowania opery w języku łemkowskim. To jest pierwsza taka opera, tak? W historii muzyki łemkowskiej, rozumiem? Operę też skomponował pan Jarosław Trochanowski. Z tego co wiem, to nie była ona jednak jeszcze nigdy wykonana. Tak, ale moja opera jest właśnie taką... Jest to na pewno pierwszy utwór łączący w sobie kapelę łemkowską z orkiestrą, z orkiestrą kameralną. No i też łączącą właśnie śpiew solowy ze śpiewem białym. Jest to właśnie taka synteza tych dwóch światów, tego świata ludowego ze światem klasycznym. Myślę, że to jest na pewno w tej operze nowatorskie. No i cóż, owszem, właśnie opera jest w języku łemkowskim, ale łemkowskie są partie śpiewane przez wokalistki, natomiast historia będzie opowiadana przez narratora i zdecydowałam się na nagranie narratora jednak w języku polskim z tego powodu, aby była ta historia uniwersalna, dostępna dla wszystkich i w pełni zrozumiała też przez Polaków.
którzy mam nadzieję, że na premierze się również pojawią i dzięki temu nasza łemkowska kultura będzie mogła troszkę wychodzić z naszych ram i to po prostu iść w świat, co jest też bardzo ważne. Znakomicie. A możesz nam zdradzić jeszcze parę szczegółów więcej? Mogę powiedzieć, że premiera odbędzie się we Wrocławiu 24 listopada, więc już właściwie za miesiąc. Moją inspiracją do napisania historii była bajka łemkowska, jaką usłyszałam w radiu LEM FM. Więc też jestem tutaj bardzo, bardzo wdzięczna za to, że w ogóle jadąc kiedyś autem mogłam usłyszeć tą bajkę, bo była to taka moja pierwsza inspiracja do stworzenia historii, tego libretta. Choć libretto napisał ostatecznie Paweł Włoch, ja mu jednak tą historię zarysowałam, on też bardzo dużo dał od siebie i teraz myślę, że historia, która będzie pokazana na scenie, będzie troszkę inną opowieścią niż ta, która była w tej bajce, jednak jeśli ktoś będzie znał obie rzeczy, to na pewno jakieś podobieństwo tam zobaczy. Opera jest to opowieść o dwóch kochających się siostrach. Jest to też opowieść o stracie, ponieważ jedna z tych sióstr zostaje odebrana przez los. Jest to też historia o tym, że nasza tęsknota, którą czujemy, może pomóc nam odnaleźć w sobie jakąś siłę do przetrwania bez drugiej osoby i też o tym, że tak naprawdę tylko pamięć może nas zbawić od wszystkiego. Jest to też opowieść o trudnej historii Łemków, ponieważ te dwie siostry symbolizują dwie Łemkowiny. Pierwszą sprzed akcji Wisła, tą starszą siostrę, która właśnie zostaje odebrana, która umiera i której już nie możemy niestety przy sobie mieć. A jest też młodsza siostra, nasza nowa Łemkowina, nasze myślenie, to co mamy w sobie, z czym my idziemy przez życie, która może jedynie pamiętać o tym, o tej swojej siostrze i iść przez życie z nią, nieść jej głos. Takim zwrotnym momentem w mojej operze jest właśnie przekazanie głosu, ponieważ mamy tam siostrę, która żyje i jest też duch. Duch śpiewa białym głosem. On trochę śpiewa o przeszłości, trochę śpiewa o tradycji. Śpiewa w tradycyjny sposób, taki, który należy pamiętać. No i jest taki moment, kiedy właśnie duch przekazuje Hanci, czyli właśnie bohaterce, przekazuje swój głos. Po to, bo ona nie może zostać z nią, ale może iść z tym głosem przez życie i to może być jej dowód pamięci. Więc też operę rozumieć można na dwa sposoby. Jest to opowieść o Marysi i Hanci, o dwóch siostrach, o tym o utracie, o tym, że bliscy, których stracimy, mogą zawsze być przy nas, że możemy też pamiętać o nich, że jest to podstawa, to co możemy zrobić. Ale jest też to historia o tym, że możemy pamiętać o naszej Łemkowynie, mimo że nie możemy być tutaj, w górach, a nawet jeśli możemy, to już nie są te same góry, to my idąc przez świat z czymś nowym, nadal jesteśmy bardzo wartościowi i po prostu jest to coś, co trzeba pielęgnować. Tak, a tutaj właśnie znów myślę o pomyśle właśnie zaśpiewania tekstów, tych listów, o których mówiłaś. Właśnie w jakiej formie one są praktycznie zaproponowane na scenie? To rzeczywiście w postaci pieśni, czy coś bardziej złożonego? My występowaliśmy z tym raz jedynie, prezentowaliśmy to na żywo, ale listy wykorzystaliśmy ogólnie cały nasz projekt Mało Nebyty. Mogę opowiedzieć o koncepcji całości, bo jest ona też, myślę, bardzo ciekawa. Zaczyna się intrem, który też nawiązuje do piosenki z naszej pierwszej płyty. Tam był taki cytat w refrenie: mało byty tak kraśni, nam życia jak z baśni, bez życia po kwitiach nam nocha ja błaha ja lita. Czyli miało być tak pięknie, nam życie jak z bajki, jak z baśni, że przez życie po kwiatach na długie, długie lata. No ale to jest coś, co miało być, ale tego nie ma. Choć ta piosenka sama w sobie z pierwszej płyty nie nawiązuje do akcji Wisła w całości, ona jest troszkę o czymś innym,
my mimo wszystko zabraliśmy ten cytat do drugiego projektu i zatytułowaliśmy go Mało nie byty. Bo miało nie być nie tak miało wyglądać nasze życie, miało nie być tej akcji Wisła, ale ktoś też kiedyś postanowił, że nie będzie nas. I nas też miało nie być, ale mimo wszystko jesteśmy. Więc troszkę w taki zawrotny sposób próbowaliśmy tutaj połączyć te wątki. W tym mini-albumie jeszcze pracujemy nad 2 utworami, przez to, że ja mam teraz tą operę, troszkę się pewne rzeczy opóźniają, ale mam nadzieję, że w końcu będzie całość opublikowana. My też to robimy właściwie dla siebie i dla słuchaczy. Nie jest to jakaś nasza forma pracy, więc nie mamy zbyt dużej presji, żeby robić to jakoś mega szybko wszystko. Ale są zakładamy dwie piosenki. Piosenki, które mają nasze autorskie teksty. Jedynie na koniec tych piosenek pojawiają się cytaty z listów, ale są to 2 piosenki o takim charakterze bajkowym, baśniowym. Właśnie jedna jest już opublikowana na YouTubie pod tytułem Na rytni zemli, czyli na ojczystej ziemi, i opowiada o dziewczynie, której chłopak pojechał na wojnę, a ona została sama i czekała na niego przez długie, długie lata. Przy drodze często tam stawała, patrzyła się, aż w końcu zamieniła się w wierzbę, taką oczekującą. I będąc tą wierzbą, no właśnie jest tutaj ten właśnie pierwiastek takiego bajkowości, ale będąc tą wierzbą widziała właśnie to, że ułamkowie zostają wygnani na jakieś inne ziemie. I no jest tutaj właśnie taka trochę fantastyka, ale zrobiliśmy to też celowo troszkę na kontrze z zestawieniem właśnie z tymi listami, które są przeczytane. Wybraliśmy cytaty takie, które nam się spodobały w tych listach. Są przeczytane, też nałożone na taką elektroniczną warstwę bardzo ambientową. I jedna piosenka jest właśnie Tam w górach Karpatach po łemkowsku i to jest znana też taka piosenka łemkowska patriotyczna, która opowiada o akcji Wisła, zwrotka po zwrotce, co się działo. Zrobiliśmy tak, że po zwrotce śpiewanej zawsze jest 5 cytatów nawiązujących do tej zwrotki i kolejna zwrotka i 5 cytatów nawiązujących do tej zwrotki. I to jest utwór, który opowiada bardziej o historii niż o przeżyciach. Też oczywiście jest tam bardzo dużo emocji, ale są to takie cytaty po prostu historyczne. Natomiast jeszcze w jednym utworze też będzie utwór kolejny o takiej trochę bardziej fantastycznej fabule. I jeszcze jeden utwór, gdzie wykorzystamy cytaty w całości, skupiające się na przeżyciach, na emocjach, na tym, co ludzie czuli, jak pisali do swojej rodziny, jak się po prostu czują z tym, co się dzieje, w jakim byli też otępieniu, bo oni też często nie wiedzieli. Są to bardzo mocne, naprawdę bardzo mocne, bardzo, bardzo trudne słowa, często takie bardzo wzruszające. Ten projekt też jest na YouTubie, cytaty są czytane po łemkowsku, ale są napisy po polsku, więc można przeczytać. Mam na myśli tą piosenkę, ten utwór połączony z piosenką Tam w górach Karpatach, bo jeszcze tych przeżyć jeszcze właśnie nie ma. No ale tak, chcieliśmy właśnie tak na kontrze zestawić bajkowość z prawdziwymi wydarzeniami, bo nam się tak trochę wydaje, że to już było dawno, to się trochę tak zaciera. Czy to było, czy tego nie było. I ta akcja Wisła też pomału staje się taką, może czasami stawać się taką przyszłością już w zapomnieniu. Chcieliśmy pokazać, że da się odróżnić coś, co jest nierealne od tego realnego i też te wątki jakoś tak po prostu przemieszać. Mhm. Czy uważasz, że współczesna scena artystyczna w Polsce jest otwarta na twórczość inspirowaną właśnie folklorem łemkowskim, kulturą łemkowską, treściami łemkowskimi i w ogóle mniejszościami etnicznymi? Jak ci się wydaje? Tak. To jest ta właściwa chwila. Nie wiem, czy to też wcześniej była dobra chwila, jak to widzisz? Z jednej strony czuję, że jest odrobinę przesyt tym, ale jedynie z tego powodu, że dużo też artystów
którzy nie mają korzeni łemkowskich lub innych oczywiście narodowości, też mniejszości w Polsce, sięgają po tą muzykę ludową, bo wiedzą, że jest to coś fajnego, więc jest to coś wspaniałego. Chociaż jakby myślę, że też przez to, że ten temat był fajny jakiś czas temu, to dzisiaj bardzo wielu twórców po to sięga i jest to, może za jakiś czas stanie się to już może mniej unikatowe właśnie z tego powodu. No ale cóż, no coś za coś. Ja myślę, że ogólnie mamy łatwość też w mówieniu o tym, kim jesteśmy dzisiaj, bardzo dużą, w przeciwieństwie do naszych rodziców czy wcześniejszych pokoleń, gdzie to był jednak często temat tabu i nikt się jakoś tak za bardzo ze swoim powodzeniem nie wychylał. I też jakby myślę, że jest to coś, co trzeba bardzo uszanować i też nie ma się co dziwić temu, że tak było, bo jednak były zupełnie inne czasy, a dzisiaj jest o wiele łatwiej. Więc myślę, że jest to na pewno coś ciekawego. Ja zauważam, że też bardzo dużo mi to daje, poza tym, że no ja jestem w tym kręgu i właśnie tak tworzę, ale myślę, że bardzo często no, sama nawiązanie do tej tematyki może powoduje to, że jest mi w pewnych rzeczach może łatwiej, niż gdybym tworzyła coś innego zupełnie. A czujesz, że niektórzy kompozytorzy polscy mieli ważną rolę właśnie w twojej twórczości, w twojej wyobraźni? Nie wiem, czy czujesz szczególną bliskość do niektórych polskich kompozytorów? Ta ciekawość, bo wiadomo, że Łękowina jest teraz osadzona w tym kraju, więc... Tak, teraz i zawsze była. To też jest mega ważne, bo często się nas traktuje Łemków jak jakiś... jakbyśmy nie byli stąd, a my jesteśmy stąd od zawsze. Tak. Myślę, że przede wszystkim moja ukochana pani profesor Grażyna Pstrokońska-Nowratil, wspaniała kompozytorka, z którą jest naprawdę niezwykłą rzeczą, że mogłam z nią pracować przez tyle lat. Zresztą cały czas jesteśmy w kontakcie i cały czas czasami do niej przychodzę jeszcze z jakimiś sprawami. No jest to taka osoba, która poza tym, że jest kompozytorką, to jest po prostu wspaniałym człowiekiem i kimś, kto prowadzi mnie przez tą artystyczną drogę, zarówno jako wzór do naśladowania, ale też swoją twórczością, z którą no właśnie obcując z nią można się też trochę lepiej tą twórczość poznać. Ale tak ogólnie to ciężko jest mi powiedzieć, ponieważ bardzo wielu kompozytorów słucham i ciężko jest wybrać coś takiego przede wszystkim, co mi się, co jakąś szczególną rolę odegrało w moim życiu. A jakie przesłania chciałabyś przekazać młodszemu pokoleniu Łemków, bym powiedziała? Może bo czuję, że to, co tworzysz, to, co robisz, jest z jednej strony oczywiście dla szerokiego, najszerszego w ogóle kręgu odbiorców, ale też czuję, że coś przekazujesz praktycznie twojej generacji, ludziom, którzy należą właśnie do twojej generacji, czy nawet młodszym. Czy to prawda i jakie to przesłanie? Chciałabym, żeby tak było, że coś też przekazuję młodszym pokoleniom. Myślę, że no właśnie ta taka moja synteza, łączenie tego, co było z tym, co jest lub będzie, jest chyba takim głównym moim motorem, takim też moją jakąś inspiracją, powiedzmy, czymś, co mnie bardzo ciekawi. To, co chciałabym powiedzieć, to chyba to, żeby nigdy nie zapominali, kim są, nie wstydzili się tego, próbowali tworzyć nowe rzeczy, nie bali się wymyślania nowych rzeczy i rozwijania też naszej Łemkowiny, bo musimy też pamiętać o tym, że sztuka tradycyjna jest wspaniała, ale z drugiej strony my też się rozwijamy jako ludzie, jako naród, jako społeczeństwo ogólnie i fajnie byłoby, gdybyśmy za tych kilkanaście, kilkadziesiąt lat nie byli tylko historyczną ciekawostką, ale
prężnie rozwijającym się narodem, który ma coś do powiedzenia i tworzy coraz to nowe formy sztuki, coraz to nowe formy też jakiejś aktywności. Pamięta o swoim języku, ale też wymyśla nowe słowa. Pamięta o swojej muzyce ludowej, zna te instrumenty, jakie kiedyś grały, ale też jednocześnie tworzy coś nowego, podobnie z innymi dziedzinami sztuki. No i cóż, też chyba takie nawoływanie do miłości, uwielbienia Łemków, ale też uwielbienia właśnie siebie nawzajem i bycia ponad sporami wszelkimi, bo jesteśmy bardzo małą społecznością, ale niestety też bardzo podzieloną, co jest często, uważam, że trochę niepotrzebne przy właśnie tak małej społeczności i bycie tym mądrzejszym, zawsze osobą odnoszącą się z szacunkiem do wszystkich, ale jednak pamiętanie też, kim się jest. Dobrze, jakież to jestem przekonana, że tak będzie szczerze, że jest jeszcze długa przyszłość przed Łemkami. Jestem przekonana, że akurat sztuka pomoże przetrwać tak naprawdę, bo w sztuce można właśnie ująć ten pierwiastek, ten rdzeń właściwie ducha łemkowskiego w przeróżne sposoby i ten pierwiastek będzie zawsze w jakiś sposób czytelny. Oczywiście koniecznie będzie zawsze mieć pewną świadomość, jak rozpoznać ten rdzeń, ale sądzę, że nie zabraknie narzędzi, żeby dojść do tego i twórcze podejście właśnie do własnej kultury na pewno ratuje. Jakie masz plany generalne? Masz już pomysły? Możesz nam zdradzić coś, o czym już myślisz, jeżeli chodzi o właśnie pomysły muzyczne, o realizację w ogóle na polu sztuki? Nie wiem, czy też tworzysz inaczej niż muzycznie? Nie, jedynie muzycznie. Tak. Myślę, że po prostu nie mam innych talentów artystycznych niż te muzyczne. Cóż, moje plany nie mam ich za wiele, ponieważ teraz ten rok, właściwie ostatnie pół roku, już można by powiedzieć, w pełni poświęciłam operze. Trochę też projektowi temu właśnie z listami, no to już po prostu trzeba go skończyć. Na pewno się to za niedługo uda. I na pewno przyjdzie mi do głowy też coś nowego i będę chciała to zrealizować, ale jeszcze nie wiem, co to będzie. Aczkolwiek też bardzo chciałabym jeszcze ten projekt operowy troszkę przedłużyć. W tym roku mamy premierę, ale bardzo będę walczyła o to, żeby w przyszłych latach, nie wiem, czy w przyszłym roku będzie to możliwe, ale żeby na pewno w kolejnych latach tą operę pokazać więcej razy, też również w innych lokalizacjach, po to, żeby Łemkowie też spoza Wrocławia i okolic Wrocławia mogli ją zobaczyć, może też tutaj gdzieś bliżej Łemkowyny, ale też w centralnej Polsce, bo tak jak mówiłam, opera nie jest tylko dla Łemków, ale na pewno jest o Łemkach, jest o nas, jest bardzo z nami związana i chciałabym, żeby po prostu bardzo dużo pracy włożyliśmy w stworzenie tego spektaklu, więc po prostu fajnie byłoby, gdyby mogło to jeszcze więcej osób zobaczyć. Tak, tym bardziej, że sądzę, że materiału nie zabraknie, bo na moje oczy lud łemkowski jest naprawdę twórczy. Jest bardzo wiele artystów procentowo wśród nas i sądzę, że nie zabraknie też na przykład osoby, która by napisała nowe teksty, nowe pieśni i w ogóle sądzę, że możliwa będzie taka współpraca także z innymi artystami. Tak, I to jest też ciekawy pomysł, też. bo tu mówiąc operę, to już miałam na myśli, nie mam na razie, na pewno nie mam siły na stworzenie nowej, ale właśnie, żeby jeszcze tą operę Hołos pokazać w większej ilości, aczkolwiek bardzo ciekawa byłaby też kooperacja z innymi artystami, bo ja też bardzo lubię takie właśnie łączenie, ten synkretyzm różnych sztuk i to byłoby coś bardzo fajnego. Mhm. A teraz tak patrząc trochę na geografię twojego życia, mogłabyś wymienić kilka miejsc, które dla ciebie są ważne. Nie muszą być one koniecznie osadzone tutaj na Łemkowynie,
ale z całego świata, tak myśląc o miasta, o wsiach, które dla ciebie były i są ważne. Które byś wymieniła? No to na pewno moje rodzinne wsi, Wysokie i Gawronki, czyli tam, gdzie właśnie moi dziadkowie byli przesiedleni, ale gdzie po prostu przyjeżdżałam. Też na wysokiej miejscowości Wysokie moi rodzice mają dom i ja też planuję gdzieś tam się osiedlić, więc jest to na pewno ważne dla mnie miejsce. No Łemkowy nie trudno jest wybrać takie jedno ważne miejsce, więc chyba potraktowałabym ten cały ogromny obszar jako jedną rzecz. Lubię bardzo podróżować i każda podróż coś mi daje osobiście. Ale teraz też nie przychodzą mi do głowy takie miejsca, które z każdego miejsca coś sobie na pewno biorę. Ja bardzo miałam w tym roku, jeszcze nie byłam za granicą, poza tutaj Słowacją, czy też byłam przez chwilę w Niemczech, ale to są jednak tutaj nasze przygraniczne państwa, to tak bardzo ich nie liczę. Ale jeszcze nie byłam za granicą, ponieważ jest tak dużo właśnie pracy. Aczkolwiek rok temu byłam w Wenecji, w Rzymie, też na Malcie i myślę, że to bardzo, bardzo, bardzo fajne miejsce, tak sporo, ale też no, ciekawie było po prostu zobaczyć i na pewno bardzo kocham Włochy. To muszę przyznać, że lubię tam wracać i jest to takie miejsce, gdzie można poza tym, że odpocząć, to też troszkę czegoś innego zobaczyć i z inną kulturą się zmierzyć. No więc tak. To mam nadzieję, że będziesz miała okazję, żeby zejść aż na Sycylię, gdzie będziesz miała nawet możliwość spotykania naszego tomiku właśnie. Bo dystrybucja właśnie odbywa się także właśnie na Ortigi, w Syrakuzie, więc aż tam słychać w tej chwili o Łemkach. Dziękuję kraśnie. Dziękuję.